Kasang HSPDP hanya kasing kalau pelaj pejba kendon terekam bad ia katup kerteng kebaar banyak kun hak election caking dorbar tauan kejelah. Habakran lor ki kendon terekam Presiden kasang HSPDP ba KP Pangyang ulaong bakaseng kanya biteng bandawai kejelah kasih Jantia State katkum ke artikel lais pa nyepuwei jong keriti sensyari. Ubak Pangyang ulaong bakaseng kanya persyak ya kelintiral lem dadon ki kendon baklan bantek lakam ya kejingwan ki mender bat kan yai persyak jor ya kejing ti ya uranium ka HSPDP kan ya konteng ban penbet ya kejing ya kaja kaput bat ka asam kisah ngoi kertong jong katup ke baar kilong ba martel en mukim namau kan raw unong tho kubor balarang ba USJL pada kasit namau sunram uba W sotun namau rengkeneng bat uba S ntethyang na so yong haduk menta ka HSPDP keladap ban penmi ya kerteng jong khatwe ngot ki kertong. Foremost issue is to bring clean government, corruption-free government. With regard for employment in the state,